served. And China looking to run their middles too. Chen Xiaohui, 15 years of age, 1.90 meters tall. Amongst the best scoring middles at this tournament. She and Guo have been phenomenal in the central part of the net. Sun Hong-young, good strong serve. Japan control well and run a very high-paced offense out to Kudo. This is impressive stuff now. It won't take long before these two teams forget what's on the line and start to play. Well played, Toki, to find Kudo on a very tough pass. And China looking a little shaken here. Out of the back line on the pipe. Not quite the rhythm that Saya Nakayama was looking for. In the end, a pretty easy stop for Chen. Well, the noise is deafening here in the Coliseo Eduardo Ibos. 4,600 capacity stadium built in 1989, and we're not far off that tonight. Good defense from China. Lovely ball into the setter, Zhang. China now starting to find a bit of rhythm here through their captain, Yang Xuming. Three dominant wing spikers, and Yang Xuming able to run that 10 ball, that reverse from the backcourt with effectiveness. Off-paced attack from McAllister. That's the problem zone for this Japanese team. McAllister's under a lot of pressure. Replacement Yoritomi will be waiting on the bench to see if she gets some time on court. That may happen sooner rather than later. Two rather tame swings from McAllister before China come back with some serious power. Chen Xiaohui, middle blocker to serve. Toki dragged away from the net. McAllister's third swing still hasn't put the ball away. It's a terrific piece of defence from Nakayama. Fourth go from McAllister, it's wide. And I think Daichi Segusa will be considering a substitution already on that left side. The natural replacement is Keo Yoritomi. Not out there yet. Fifth swing for McAllister. Again off pace, again China control. And can't put it down. Japan fighting hard. McAllister still can't get her first kill of the game. Oh, wow. Out of the back line. Sun Hong-young. What a kill. Sun flying on that pipe. And just like that, China come to life and come to this gold medal party. Coach Segusa of Japan calling timeout for his squad, just trying to take a bit of heat out of these early exchanges. Excellent coach is Daichi Segusa, has worked with players all through the age groups. We've seen a lot of his charges go on to success at senior level. Very often lets the players talk, lets the captain, Semba, take a role in the timeout. But then they're going to need something pretty special here because China are on the charge. Good serve. Semba beaten. Horrible dropping serve for the Japanese captain to try and deal with, and China force the issue here, 9-5 up. It is a cacophony of noise from fans and teammates alike. Deeper serve, Nakayama gets the ball to Toki, and at last Toki able to release the middle. And Aina Mizukami does the rest. Without doubt, Mizukami, one of the pick of the middle blockers here in Lima, just manages to ping the baseline. Japan needed that point. Lovely pass.
Oh, great tempo. What defense from Semba, though. Toki feeds it to Mizukami, who manages to get a cheeky tip to deflect off both Chinese players to the floor. Couple of points for Mizukami. That was a wonderful tempo attack from China, but Huang couldn't find the court. Japan's counter was excellent. Again, that feed to the 10 ball is just terrific. Yang Xiuming, another kill for her out of the backcourt. Setter Zhang Zhiyuan with the serve. Defended, block gets control. Out wide to Huang, and again Semba gets arms on the ball. Oh, terrific. That's superb from Japan. Saya Nakayama used as that release ball, as she so often is in transition. The Kinrankai High School superstar puts it away, and the ace follows. Japan find their way back in, and for the first time tonight we see that fireball ace celebration. There's the Italian team who won bronze earlier today, joining in the party, and that's the kind of atmosphere and spirit this whole tournament has been played in. Teams out in force to support each other in this gold medal final. What an experience for the players. Mizukami composes herself before the serve. Dragged away from the net. Zhang sends it wide. Huang's not having a lot of success, the number 10, out on the left side, but she changes her angle this time and gets it to the floor. And lets the rest of her team know it. Zhu Ejin, 1m88, top scorer for the team, coming into yesterday's semi-finals, and she's thundered that to the floor. Nakayama winds up for a good swing and forces a net touch. Yang Xiuming just getting a little out of shape at the net. And after a rather worrying deficit, back and pushing hard. The Canadian team in, just sitting in front of their Mexican counterparts. It's good to see all the teams here supporting in this final. And Japan can level the score here. Yang, oh, too good. That was a seriously powerful spike to beat Semba. Si Yingzhu serving substitution in, and she serves it really well. Second tallest player on the Chinese team. ภาคเสียงดูได้ไหมครับภาคเสียงดูได้ไหมถือว่าเป็นคู่ที่สูสีนะจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยจากเอเชียของเราค่ะได้เข้าชิงค่ะส่วนแถบยุโรปตกหมดนะคะไทยได้เข้ามา4ทีมสุดท้ายนี่ถึง3ทีมไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นแล้วก็ไทเปค่ะส่วนไทยเฉยๆนั้นอยู่อันดับที่11ของการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกยู17นะคะแข่งจบไปแล้วเมื่อเช้านี้ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้จ้าแจ้งผลการตรวจได้นะคะภาพเสียงชัดเจนไหมแต่ถ้าอยากจะให้บรรยาย10 บาทค่ะ Still think the whole atmosphere, there is gold riding on this. Chance to be a world champion still as a teenager is something pretty special. It's also something that as a player you need to learn to cope with. Good set from Toki. Again, the tip is excellent. Well, as we saw in yesterday's semi-final against Italy for Japan, both Nakayama and Kudo were the keys to points. Until that is, Toki manages to get those two middles running. Kumagai and Mizukami. Trouble for China here. Ball hoisted to the ceiling by Lee. Great defense.
defense from Huang. Yang from behind the 3-meter line. Again, hammers it past the block and onto the floor. It's good work from the captain. Had to come a long way off her wing to get to that ball. And manages to find that seam in the Japanese block. 15-12 China in this opening race to 25. Now, did that catch the block? It didn't. That's the 7th attack for McAllister and still no point for her. She thinks she won it. Referee and lines judge disagree. And so to the Japanese fans. Look at this. China getting the bird from the neutrals and from the Japanese fans. Daichi Segusa bides his time to call a second timeout. So Japan fighting hard here, but up against it in the opening set. Just too many service errors and hitting errors at the moment to make this a real classic, but I think the players will settle into their work as time goes on. Japan already proved that their brand of volleyball can cope with a much taller, much more powerful team, beating Italy in 4 sets last night. We just saw a shot there of Kyoyo Ritomi talking to her captain, Kokoro Semba. It might not be long before the number 2 gets on court. McAllister. Wow. And both captains getting talked to by the referee there. I think in this atmosphere, probably just asked to keep it calm, keep it respectful. And the point is overturned. Well, I haven't seen that for a long time. On consideration, the referee has given the point to Japan, so McAllister does have her first kill. Still just 2 points in it. Japan to serve. There's the blocking signals. Line and cross ญี่ปุ่นเสิร์ฟยอดค่ะแต่จีนรับไว้แล้วก็ดีดไปโอ้โหดีหลังหมายเลข12 That is world class from China. Zhang finds her captain out of the back line for 16-13. And that'll keep the Chinese fans happy. It's about 50-50 in terms of Japanese and Chinese support in the arena tonight. หมายเลข12เนี่ย Strong from McAllister. Great defense though from China. Huang can't put it down. สวัสดีครับเจ๊สวัสดีคุณพี่วรวุฒิค่ะ Mizukami off the block, balances on the net. Kudo out of the back line, finds the hands. ญี่ปุ่นก็ตีทัดบล็อกได้เหมือนกันค่ะ Japan score another great point off the back of a big rally. 14-16 คะแนนก็ยังไม่ได้หามาอุ้ยกองเชียร์เยอะมากนัดชิงเนาะ Great celebration from 14-16 เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อคืนบราซิลกับทางด้านของไทเปนะไทเปก็เอาเซตจากบราซิลได้มา1เซตนะส่วนเมื่อเช้าไทยสามารถชนะ3-0 เซตค่ะเอาชนะทีมโครเอเชียมา Oh, good serve. สวัสดีคุณพี่กันตนาด้วยค่ะ Looked innocuous, but it was set off right at the shoulder of Samba. นะคะ Thought it might just be going long, but it's dropped well inside the baseline, and China getting this Mikasa to talk at the moment. Setter Zhang to serve again. สวัสดีลุงทวีแก้วกลาลาด้วยค่ะ Another good pass from Japan. เดี๋ยวอัปเดตให้นะเสร็จแล้วเบอร์ทองน่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวอัปเดตให้ค่ะแต่อยู่ในลิงก์น่ะที่เข้าไปเช็คน่ะสามารถเช็คได้ตลอดเวลาว่าเบอร์ไหนเหลือไอ้เนี่ยเหลือกี่เบอร์น่ะเพราะว่ามันจะเป็นรายการอัตโนมัติเวลาที่ฉันกรอกไม่ต้องอัพตัวนั้นอัปเดตอัตโนมัติคือตารางรวม15-18 คะแนนค่ะญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
สิร์ฟไปเอาจีนบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่อันเดอร์ไว้ต้องแก้โอ้โหดูบอลแก้ของจีนญี่ปุ่นได้สวนกลับแล้วก็ได้ตีแฉลบบล็อกเอาหล่นลงมาทางฝั่งโอ้ยใส่ถุงตายญี่ปุ่นค่ะอุตส่าห์ว่าจะลองได้นะคะหมายเลข12ค่ะยังซูหมิงค่ะด้วยความสูงนะคะนี่ค่ะลูกนี้ยืนอยู่นะครับปัดลงไปเหมือนกันลูกแต่มันก็เหมือนจะไม่ข้ามแล้วแหละหมายเลข10ของจีนเสิร์ฟค่ะหวงเยซินค่ะเสิร์ฟญี่ปุ่นรองไว้ได้แล้วก็ยกมาตรงตำแหน่งบีหลังแต่ยังเก็บไว้ได้โดยจีนยกมาตรงกลางค่ะตีไม่เต็มมือโอ้โหฟาดไปโดนบล็อกของญี่ปุ่นก็คือจังหวะมันไม่ได้มีไอ้นี่ไงคือญี่ปุ่นรวบบล็อกได้อยู่แล้วเพราะว่าอันเดอร์ไปตรงกลางแบบนั้นนะคะแล้วก็บอลมันก็จะช้านิดนึงญี่ปุ่นก็จับทางบอลได้ก็คือมองลูกแล้วขึ้นรวบบล็อก3เลยค่ะเดิมโดยหมายเลข13ของญี่ปุ่นค่ะหมายเลข23ก็คือโทคิฮารุกะนะคะฮารุกะของญี่ปุ่นจีนอุ้ยบอลเร็วของจีนแต่ญี่ปุ่นเกี่ยวติดแล้วก็ลูกนี้ได้สวนกลับโอ้โหจีนทันไหมทันแต่แบบตีบอลญี่ปุ่นเก็บไว้ได้อีกครั้งหนึ่งสังหารไปเลยยกมาหัวเสาตีแฉลบบล็อกจีนยังรองไม่ได้จีนอันเดอร์และมีโอกาสเข้ามาตีตรงกลางดูสิทะลุบล็อกได้ไหมโอ้โหหมายเลข12ค่ะแล้วก็ยางซูหมิงมองเห็นแววของหลี่หญิง2เลยค่ะสูงใหญ่แล้วก็ตกหนักผมช่วยภาคบอลเล่ให้นะฮะเกมเล็กระหว่างทีมกับญี่ปุ่นจริงเปล่าถ้าว่างก็บรรยายได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะOff another very good serve from Si Jing-Yui, who isn't just in as a serving replacement. She stayed on court in that middle blocking position. And China are forcing the issue now. Good work. Hikari Kudo has one rotation where she has to hit left side, and she's done that very well. I love it. เมื่อวานจีนเอาชนะไทเปมา3-0 เซตเลยค่ะไทเปไม่ถึง20สักเซตนะเจอกับจีนน่ะ squads in to watch this final. The playoff match is concluded. เจแปนเสิร์ฟลูกนี้เก็บไว้แล้วก็จีนทุบหัวเสาเดี๋ยวรอไปได้ดูญี่ปุ่นยกมาหัวเสาเหมือนกันทะลุกลับอ้าวจีนทันไหมไม่ทันแล้วก็ตามมาเกี่ยวไม่ทันนะคะ In the later stages of this first set, บอกให้แต่ Yototomi incidentally is in. แต่บอลลงตารางให้เขาเบิ่งแน่ว่าตัวไหนเมื่อวานนี้ไปดูพื้นที่ที่จะไปเททองหล่อพระแต่มีการเลื่อนเพราะว่าพายุมันเข้าค่ะจะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวอัพให้ในแจมเดี๋ยวอัพให้ในแจมThree middle blockers over 1.90 tall and opposite at 193. This team would not look out of place against senior squads. ด้วยมาตรฐานการเล่นของจีนเนาะผสมกับรูปร่างสูงใหญ่แบบยุโรป I think we're looking at some future stars in the game of volleyball, that's for sure. ปุ่นเสิร์ฟค่ะตอนนี้เก็บหลายแต้มเลยค่ะญี่ปุ่นไล่บีบดาเข้ามาแล้วเอาจีนบอลแรกได้ไหมแล้วก็เอาจิ้มหยอดต้องใส่ความสูงค่ะลูกนี้หมายเลข12ค่ะขึ้นเหนือบล็อกแล้วกดลงไปเลยค่ะอนาคตไกลเลยทีเดียวแหละหมายเลข12นี่เห็นเล่นหลายนัดแล้วเสิร์ฟโดยหมายเลข12ค่ะหยางซุหมิงค่ะเสิร์ฟไปญี่ปุ่นบอลแรก
พอได้ยกกลับขึ้นไปหัวเสาตีไปด้านหลังเอาญี่ปุ่นเกี่ยวจีนเกี่ยวติดยกกลับให้ยางสู้หมิงทุบอีกครั้งหนึ่งแต่ยังงัดอันเดอร์ไม่ได้แล้วก็ได้สวนกลับจีนเกี่ยวล้นแหละไม่ล้นแหละกระโดดขึ้นไปเซตเอาแล้วก็แตะยอดญี่ปุ่นยังสง่าเสงยกไปแล้วก็ได้ตีหัวเสาตีทะลุจีนเก็บไม่ได้เหมือนกันจีนได้บุกหัวเสาโอ้โหเต็มญี่ปุ่นรับลูกนี้กระจอกออกด้านข้างสนามไปเลยหมายเลข 4นะครับตัวรับอิสระของทางญี่ปุ่นก็คือโคโคโรเชมบะค่ะโคโคโรเชมบะนะคะหมายเลข 4ตัวรับอิสระหมายเลข 12เสิร์ฟต่อค่ะยานซุหมิงญี่ปุ่นลูกนี้หัวเสาฟาดโดนบล็อกของจีนไปเต็มเลยค่ะโอ้ยสุดยอดค่ะจังหวะขึ้นบล็อกหมายเลข 1นี่ก็มาแรงนะของจีนเนี่ยเฉินเสี่ยวหุ้ยเนี่ยเซตพอยต์ค่ะจีนเสิร์ฟมาญี่ปุ่นเก็บไว้แล้วก็ได้ยกมาหัวเสาเข้ามาตีทะลุบล็อกได้เหมือนกันค่ะสำหรับหมายเลข 2กระโดดดีใจสุดฤทธิ์หมายเลข 2ของญี่ปุ่นค่ะถูกเปลี่ยนลงมานะคะสำหรับตัวรับอิสระถูกเปลี่ยนลงมาของไม่ใช่ตัวรับอิสระตัวของญี่ปุ่นน่ะแล้วก็หมายเลข 13มาค่ะโทเกียฮารุกะใครเชียร์ญี่ปุ่นกด1ใครเชียร์จีนกด2ค่ะเอาสิญี่ปุ่นกด1จีนกด2ค่ะญี่ปุ่นเสิร์ฟไปจีนบอลแรกไม่ดีอันเดอร์มาที่หัวเสาดูบอลแก้โอ้โหฟาดทะลุบล็อกลงมาทางฝั่งของญี่ปุ่นจนได้ค่ะหมายเลข 4นะคะสำหรับทางด้านของหงหยุนค่ะซานหงหยุนซันหงหยุนจบไปแล้วในเซตแรกนะคะเดี๋ยวมาต่อกันในเซตที่2ญี่ปุ่น1 กับ 2คุณพี่โบชิบอบบี้บอกป้าเชียร์ทั้ง1 และ 2แบบกักเลยนะคะอยู่ตัวค่ะไม่ได้ไม่เสียค่ะ Enjoy ที่ญี่ปุ่นนะคะกด1เข้ามาสำหรับคนที่จะซื้อเบอร์ทองนะคะเบอร์ทองฉีกกดของเราค่ะเดี๋ยวมาดูว่าเบอร์ทองของเราเลิศเลอเพอร์เฟกต์ขนาดไหนนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วก็อยู่ในโรงบุญของเราเดี๋ยวเราจะไปเททองหล่อพระกันนะคะช่วงที่ไม่มีพายุนี่แหละสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอแจ้งเบอร์ทองมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทุกคนได้สามารถรับรางวัลกันด้วยทั่วหน้าเพราะว่าเราจะไปทำบุญกันนะคะได้ซื้อเบอร์ทอง1ใบของท่านลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างและลุ้น3ตัวได้ด้วยแล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยวันนี้จะยกตัวอย่างเช่นมันได้อย่างไงมั่งเจ1ใบนี่เบอร์เดียวเบอร์ละ100รับได้ถึง 1,100 บาทนะคะปกติเราซื้อ100 บาทนี่2ตัวนี้เราก็ได้รับแค่ 7,000 เนาะแต่นี่รับได้ถึง 1,100 บาทมาดูกันตรงไหนบ้างดิฉันจะยกตัวอย่างเช่นเลขที่ออกนะคะ2 3 4 1 6 7แล้วก็ล่าง67นะคะมันก็จะมี3ตัวบน3ตัวบนมาจากไหนท่านซื้อเลข2ตัวมาเราจะมีเลขทั้งหมด10ชุดท่านไปตกอยู่ในชุดไหนนะคะอย่างเช่นซื้อ67ไปอยู่ในชุดที่1ท่านก็จะได้167นะคะยกตัวอย่างเช่น167เนี่ยก็จะได้3ตัวบนไปด้วยนะคะได้ 1,500 บาทนะคะจากเลขพิเศษ 1,500 บาทนะ3ตัวบนแล้วก็มา67เลขล่างอีกก็จะได้อีกเบอร์ละนะเบอร์ละ 3,900 บาทนะคะ 3,900 บาทซึ่ง2ตัวบนเนี่ยก็จะมีคนถูกทั้งหมด10คนเพราะเลขมี10ชุดแล้วก็มา3ตัวโต๊ดเนี่ย167เนี่ยบางคนบอกว่าโอ๊ยหนูไม่ได้เลยซื้อแบบว่ามันเดี๋ยวมาต่อกันที่วอลเลย์บอลต่อนะคะมาต่อกันที่วอลเลย์บอลต่อแล้วก็สำหรับคนที่จะซื้อเบอร์ทองก็บอกได้สำหรับคนที่จะเอาเว็บตรงสำหรับคนที่บอกว่าเจ๊หนูอยากปั่นสล็อตแล้วได้เหมือนเขาบ้างแจ็คพอตแตกดีๆเขาเล่นกันยังไงเขาเข้าเล่นในเว็บตรงค่ะดิฉันศึกษามาอยู่3 เดือนแล้วนะคะเขาเข้ากันในเว็บตรงจ้าดิฉันไปศึกษามาแล้วมีเว็บตรงอยู่ 3-4 เว็บในประเทศไทยนะคะใครอยากได้เว็บตรงให้ทักไลน์เข้ามา
Italy จะไม่วางให้เนาะAway we go with set number 2 of the F5EB Girls Under 17 World Championship Final. จีนเสิร์ฟมาญี่ปุ่นลูกนี้ไปนี่กันรับเองค่ะไปกักตำแหน่งกันเองค่ะเสีย1คะแนนค่ะจากลูกเสิร์ฟนะคะขอบคุณติ๊บผู้บรรยาย10 บาทด้วยของใครอ่ะขอบคุณมากนะคะให้ติ๊บคนบรรยาย10 บาทขอบคุณมากค่ะญี่ปุ่นสวนกลับลูกนี้ได้กลับมาเหมือนกันค่ะ1-1เท่ากัน So a new player coming on court halfway through first set for China. She stays on in the opposite position. It's the captain Yang setting with Sun and Huang out on the left side. เสิร์ฟมาลูกนี้จีนญี่ปุ่นยังรองไม่ได้ญี่ปุ่นเกินหัวเสาบ้างทะลุโอ้โหจีนรองรับไม่ทันค่ะ From Japan, nice transition from the team in white. แม่ค่ะ and score. หนูอยากมีอะไรกับช่างเอกช่วงนี้เขาเข้าพรรษาอยู่เขาไม่สมสู่กับสัตว์นะจ๊ะหนู Both Libros, Semba the captain for Japan, different coloured shirt, number 4. อิตุตักพาอิตุหยอดเหรียญ So in the darker shirt for China, number 11 Lee. ขยันเปลี่ยนชื่อแล้วเกิน Leading the protest there as far as she was concerned, it was out, but the point given to Japan. And it's a fine start. Captain Yang. ญี่ปุ่นขึ้นนำค่ะในเซตนี้นะคะตั้งแต่ต้นเซตเลย3-1เอาญี่ปุ่นเสิร์ฟแรงเกินค่ะออกไปเป็นแต้มของจีนค่ะ2-3คะแนน Released on the Chinese serve reception. There's Lee, the defensive specialist for China. โอ้ยตายแล้วหมายเลข3ดูกองหยองจังเลยอ่ะดีจริงอยู่ของจีนน่ะ Stunningly good. เสิร์ฟไปญี่ปุ่นเก็บไว้อันเดอร์ลูกนี้ยกหัวเสาฟาดโอ้โหจีนเก็บไม่ได้เขาไปยกมาแล้วก็ขึ้นไปตีทับสวยงามค่ะโอ้โหหมายเลข12อีกแล้วค่ะหยางซูหมิงเล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆไม่ว่าจะเป็นบอลหัวเสาบอลบีหลังบอลทับบอลแทรกนางก็สามารถตีได้ค่ะ Quality of play at this tournament has been astounding. Huang to serve. คิดถึงตอนนี้ดาวรุ่งของทางจีนก็จะมีหูเมืองเสียเนาะหูเมืองเสียเสด็จมายกไปได้สวนอีกครั้งหนึ่งระเบิดบล็อกโอ้โหญี่ปุ่นเกี่ยวติดและญี่ปุ่นสวนกลับคืนเหมือนกันโอ้โหจีนกรรมการบอกเป็นแต้มของใคร She's caught the block. She has. Kudo gets the point. And Japan win a stunning rally. The Chinese blockers saying no touch. แม่ไม่ลงคลิปเสียวค่ะต้องไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะจ๊ะคลิปเสียวของเจอยู่ในฤดูผสมพันธุ์สัตว์ค่ะกลุ่มฤดูผสมพันธุ์สัตว์ค่ะ And all smiles at the moment. Japan making a really excellent start to this second set. ดูแล้วไม่มีใครเสียวสักคนมีแต่คนจะห้า It was so good in sets 1 and 2 against Italy last night in the semi-finals and very good. เอาคลิปไปลงในกลุ่มโป้มีแต่คนจะห้าใส่ค่ะ Oh, that's brilliant. โอ้ญี่ปุ่นบอลเร็วๆจริงค่ะขนาดจีนยังเกี่ยวไม่ติดขนาดตัวบล็อกยังไม่ทันเลยนะคะ Japan's middle หมายเลข is 9ของทาง looking ญี่ good ปุ่น again. ค่ะไมก้าคุมาไกตายแล้วทำไมชื่อออกเสียงแบบนั้นคุมาไกน่าจะเป็นลูกครึ่งนะจีนบอลแรกสวยค่ะดีหัวเสาอีกแล้วค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะหมายเลข12ค่ะหยางชูหมิงค่ะ And it only seems like a matter of time before the rest, the likes of Sun and Huang. หมายเลข3ลงมาเสิร์ฟค่ะดีจริงอยู่นะคะเสิร์ฟไปเอ้ากรรมการบอกว่าเสิร์ฟออกนะคะแนนตอนนี้ก็คู่ขี้สูสีกันอยู่หรือว่าเขาขึ้นคะแนนผิดหรือว่ายังไง It does beautifully so.
And yet again, the captain is ต the กฉีก target. ลงมาอีกแล้วใครอีกหมายเลข12อีกแล้วค่ะ Struggling เหมา to อยู่คน stop เดียวเลยค่ะ Yang ตอนนี้ Xiuming at the moment. He's heading for 3 figures. คิด at อะไร this ไม่ออกบอก tournament. อะไรไม่ He's ถูก been ก็ยกหัว phenomenal. เสาตีฉีกอีกแล้วแหละแล้วเธอลงไปอยู่แดนหลัง ตอนนี้ได้เห็น B หลังหรือว่า3เมตรกลางนะคะ ดูก่อนว่าจะได้ไหมเอาเสิร์ฟไม่ Serving ข้าม in set 2 is Wayward. ญี่ปุ่นยังฉีกขึ้นนำได้อยู่นะคะตอนนี้7-6อ้าวบอลไปได้จีนไม่ดียกบีหลังเก็บไปได้อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ยกไปเอาตรงกลางโอ้โหกระโดดตบปาดเลยนะคะปาดมุมทะแยงค่ะหมายเลข10ค่ะห่วงเยซินนะคะเมื่อกี้เนี้ยดูสิคะกระโดดมาแล้วก็ปาดเปลี่ยนทางค่ะ Sucked the block right in and left the line wide open. Oh wow, what a read. Well, because they're not fearing Kudo out of the back line, Huang happy to come in and help out on that block. And Misukami จีนพลิกขึ้นนำจนได้ up against a brick wall there. Sun Hong-young, better serve, gets the overpass. Zhang again feeds that inside ball and they are deliberately working this attack line, China. It's a 3.5 ball, so instead of pumping it right out to 4 at the antenna, they're just bringing it into 3.5 between the middle and the wing, and it's causing Japan แต่สู some งใหญ่ issues. เฉยๆยุโรปก็สูงใหญ่แต่จีนเนี่ยเขาได้เกิดพื้นฐานวอลเลย์บอลมาดีมากญี่ปุ่นค่ะโอ้ตีฉีกออกค่ะ 10-6. China โอ้ญี่ปุ่น once ตี again ออก look เองนะคะ comfortable. หมายเลข5ชายยานากายามะ Segusa. นากายามะ His coach has got some work to do here and not a lot of options from the bench to change the way this set is going. ขอเวลานอกเลยค่ะญี่ปุ่นเจอจีนไหลค่ะส่วนไทยเจอกับฟิลิปปินส์ไม่ใช่เจอกับอินโดนีเซียนะคะวันนี้ไทยเจอกับอินโดค่ะช่วงเย็นวอลเลย์บอลชายนะคะประมาณ1 ทุ่มกา Well, China have their own cheerleader นัดสุดท้ายของวอลเลย์บอลซีวีลีกค่ะ leading the shouts. ชิงชนะเลิศแต่ไทยก็ได้เป็นแชมป์แล้วแหละสนามแรกเป็นแชมป์สนามที่2ก็เป็นแชมป์Japan need the point. They get it. Superbly done. Saya Nakayama, high flying out through the wing, puts it off the Chinese block for the point. There's Yoritomi, who's in for Aileen McAllister. Just the one change on the Japanese side of the net. Just the one change for China as well. Chen is still the middle blocker, but C has come in for Gyo. Good defense, still in play. Huang attempted to set Young, but didn't quite work out. ดูจังหวะนี้ญี่ปุ่นค่ะ Young defends. What a play! Oh, that is delightful. And it's classic Chinese middle attacking from Chen. 60 บาทใครทำมา Look ได้ at this. ค่ะ One step, find the gap, and hit it คุณพี่ hard. มดค่ะ And it will be Chen to serve. ขอบคุณคุณพี่มดอารีวันนะคะให้คณะมะนาวมา60 บาทขอบคุณค่ะขอบคุณมากจริงๆกะว่าจะไม่บรรยายและต้องบรรยายต่อนะคะได้น้ำมะนาวแล้วมีใครจะให้น้ำมะพร้าวไหมคะน้ำมะนาวได้แล้วเหลือน้ำมะพร้าวค่ะเอาไว้ล้างหน้าตอนเช้าเพิ่งตื่นพอดียังไม่ได้ล้างหน้าเลย Monster block from the setter Zhang. 12-7 คะแนนCoach is considering options. Not that Coach Yong has to change much for China. And another free ball clips the net and goes down. Japan needed some luck and they've got it. ไปทำน้ำมะนาวให้หน่อยแก้วนึง Well,
slightly fluky point, but Japan won't complain. Setter Toki to serve. That brings Kudo back to the front line. This is probably a stronger lineup with Toki, who at 168 doesn't offer a tremendous blocking force across the net. So these next 3 rotations, Japan will be trying to score heavily as they can. 4 points to find on their own serve, though. It's already a mission. Good pass. Lovely shot. And Japan's defence is again up to the task. Oh, and again. Brilliant from Toki. Kudo can't put it away. Lee goes on the reverse to Wang, and Wang bounces it off the block for the point. And what a terrific point that was. Japan with 2 miracle defensive plays against the middle Chen.หมายเลข 10 นี่ก็มาดีเนาะหมายเลข 10 ก็คือห่วงเย่ชินนะคะโอ้ทีมเสิร์ฟญี่ปุ่นเก็บไว้ยกหัวเสาลูกนี้ตีฉีกไหมโอ้ยยังได้ค่ะมีแฉลบบล็อกได้ญี่ปุ่นก็อาจจะไม่สูงมากสไตล์ของญี่ปุ่นแต่พื้นฐานวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าเกิดได้ติดทีมชาติญี่ปุ่นนี่คือต้องพื้นฐานดีอยู่แล้วจังหวะการเสิร์ฟของญี่ปุ่นค่ะโอ้เสิร์ฟมุดไปด้านหลังนะคะแต่ยังเก็บไปได้โดยจีนยกหัวเสาไหลหลังไกลๆโอ้โหลูกนี้ตีแฉลบบล็อกตามไปเกี่ยวไม่ติดค่ะสำหรับตัวแรกพิจารณาwhips it off the outstretched arms of Yotomi. ทีมนี้เอาไป14-9ค่ะอุ้ยเสิร์ฟหนักค่ะออกไปเลย First time in a while in set 2 China missed the serve. 10-14 คะแนน That was the real problem for them at the start of this set. Less so เรา as สอง the ลูก set เขา has จี moved บ on. แม่ทุกวันเลยทำไมแม่ไม่ใจอ่อน Going to make some substitutions here. ดูได้ไง So Riho Miyajima comes in as a serving defensive specialist. Kumagai goes to the bench temporarily. Off pace, defended well by the substitute. China can go again. Young it is. ญี่ปุ่นทันไหมญี่ปุ่นล้นมาจีนยืนอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะขึ้นบล็อกตะกุยลงไปเลยค่ะ into defense but just overplays it ขึ้นบล็อกตะกุยลงไปเลยนะคะเป็นลูกบล็อกนะ My apologies, that was Nakayama. So brave in defense. Well, this tournament ทีมเสิร์ฟค่ะหมายเลข 2 stages and this final have been inspirational. อุ้ยเสิร์ฟสูงก็จริงแต่มุดลงตรงกลางสนามนะคะแต่ญี่ปุ่นยังดีที่กลับมาแล้วสวนได้ค่ะ Another great kill for Hikari Kudo. คุโดลงมาเสิร์ฟค่ะ The Furukawa Garkyu High School. อ้าวจีนอุ้ยรับได้ไหมลูกนี้อ๋อเข้าไปเจอล้นค่ะจีนรับบอลล้นญี่ปุ่นอยู่ตรงนั้นปัดลงมาอย่างไวค่ะ12-15จีนขอเวลานอกไหม Systems that work and Toki with a cheeky play on the overpass. 12-15 yet in set 2. ญี่ปุ่นเสิร์ฟต่อบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่อันเดอร์ไปต้องแก้โอ้โหดูบอลแก้โดนเซตค่ะจับเซตฟาวล์นะคะเพราะว่าบอลออกจากมือไม่พร้อมกันนะคะคือออกไม่ตรงกลางมือนะคะ13-15 คะแนนขอเวลานอกให้จีนดูการแก้เกมของโค้ชจีนกันค่ะ was hoping this set was in the bag but he has some work to do here. You can't get away from it. Players at this age will exhibit a certain amount of inconsistency in matches. As brilliant as they are, you will get ebbs and flows. เดี๋ยวทุกท่านลงไปนะเดี๋ยวดูไปค่ะเดี๋ยวดิฉันลงเบอร์ทองก่อนพอดีมีคนซื้อเบอร์ทองเข้ามาค่ะ
First time that China have looked a little fragile since the start of this set, but they still lead. And they have Captain Fantastic out on the far side of court, so look for Yang Shuming to get the set here. No, it has to be bumped wide to number 4, Sun, and Sun does enough. Gets the super spike. Applause from our MC and DJ. Colicio Eduardo Di Boss, but I promise you she can hit the ball harder than that. And an ace serve to follow off the pass of Kudo. Very modern feel to the Japanese system, so the 3 wing spikers all get involved on the pass. But it's Kudo that plays in that right side opposite position. Semba, good ball. Toki goes middle. Easy read though. And Chen was just waiting. It's Japan's timeout. Chinese players doing really well coming out of that last stoppage. Exactly what the coach wanted. And a commanding lead is re-established at 5 points. Yong Zhao, the Chinese coach, a former middle blocker in his professional playing days. Consider that quite a few of that team that he was talking to were 190 and above, towers over them. Look at the crowd. It's been a wonderful turnout from the fans here in Lima. And the organising committee here in Peru have done a stunning job on behalf of the FIVB to stage this tournament. And it's a tournament that at the moment looks like it's going to end in inaugural gold for China. And their captain, Yang, prepares to serve. China looking for a 2-0 lead in the championship game. Oh, ace. Dropped like a stone on the baseline from Yang. I love it. I love it from Yoritomi to her captain. Just relax. Easier said than done in this atmosphere. Kudo skips in for the pass, takes the ball out of the baseline, out of the back line, and hits it well. But the damage has been done. Japan have to find 6 points on their own serve before China can win the next 5, and that's going to be a tough ask. Yoritomi, jump serve, good jump serve. Well, the release ball this time to Yang doesn't get the point for China. A rare mistake from the Chinese captain. But it's followed by a serving error from Yoritomi. Huang, along with Zhang and Cheng in that front line, but that's not the tallest front court for China. Just long. Just long. Well, Daichi Segusa knows that there is a couple of rotations here where Japan can score. Slide ball is defended. Chen tidies up. And this is messy stuff from China. Japan have a chance. Chance taken. Nakayama, brilliant. So stable in the air. สดจ้าแต่เผอิญตอนนี้ลงเบอร์ทองอยู่จีนหนีออกไปอีกแล้ว Yong has decided
to go for another very quick timeout before Japan build any kind of momentum at the end of this พอ set. ดีมีคนซื้อเบอร์ทองเข้ามาอีก13เบอร์จ้าก็เลยต้องลงเบอร์ทองให้ก่อน Well, as is the way of modern volleyball, the assistant coaches all wired in. They know the information. And that was a highly technical timeout. That was all about what we're doing next. How do we get off this rotation? Well, good ball to the set at Jung is what they have to do first of all, but they don't have young front court. So the captain has to run the play out of the back line if that's going to be the release ball. Japan restart, good pass. And that just allows Jung to use the middle, and use it she does. Brilliant finish from Chen Xiaohui. Oh, that's really nicely hit. It was covered by Kumagai. Chen out. She'll be replaced on serving duties by number 13, the backup setter, Wang Yibo. A tall setter at 185. And Wang, having been on the bench for the first 2 sets, comes in a little cold there. Substitution reverse. Libero Li Mingling back on the court for China. Japan try and close this gap. Toki to serve. This is better rotation-wise for Japan. They've got all 3 hitters in the front line again. But Kudo and Kumagai easily beaten by Huang. Again, Jung employing that 3.5 ball, bringing the winger in from the antenna. Good shot, very smooth from Nakayama. Japan determined to turn this set into a contest. They've started well, they're finishing well. You're beaten pretty easily on the inside. Chinese middle blocker by Nakayama, who serves. And it's a brilliant serve. Huang goes to defensive tactics. It's just going to be bumped over. Free ball should be Japan's point. Is Japan's point. Fabulous hit from Kudo. And that's inspired the Japanese fans to yet louder celebrations in this packed auditorium. Well over 4,000 fans packed in to watch this inaugural Girls Under 17 Gold Medal World Championship final, and the F5VB have done it again. It's a real show. 2 points in it. Japan turning this into a really exciting contest. And Young has missed. No, it's given off the block. Block touch called. China have the point. And China have 3 set points to boot. Huang it is to serve. Ball nearly got away from her there. Wry smile from Huang as she gets control again. Oh, the fans fully engaged here. Kudo saves it. Japan are still in the set. Now, next server for Japan. It's an important one. Oh, that's a wonderful swing straight off the arm of Sun Hong-yun. Well, it's Kumagai, the middle player, so there's no libero on court for Japan to defend. And Young hits hard, but hits out. And I think the referee has overruled the lines judge and given a touch off Misakami. And China get the point in a dramatic finish to set 2. China lead this gold medal final by 2 sets to love, but it's been a battle. Well, 2 wonderful sets of volleyball. Look at that, 23 and 24 minutes. China lead 25-19, 25-22, but they have
by no means had it all their own way. Well, that is the 15th consecutive set that China have won at this championship. And this is how they did it. There's the tail of the tape. China with 4 blocks and forcing the issue from the service line as well. That just underlines how well Japan played in that set to be able to engineer a scoreline that was as close as it was. There's that final point. Japan thought they'd won it. The officials giving it as a touch off the block. And there's our overall tail of the tape. And not surprisingly, this tall Chinese team dominating in blocks, but serving very well too. Can Japan steal a set in this final and at least ask a question here in Peru? Japanese fans think it's possible. Arriba Japan on those cards that the fans are holding up. We're good to go with set 3. Listen to this. Well, China and Japan just out shouting each other amongst the fans, and that's a wonderful celebration ahead of this 3rd set from Japan. They are still full of confidence and joy. China 1 set away from gold here at the girls under-17 F5EB World Championship final. China in the red. 2 sets to the good as Captain Yang unleashes another fearsome spike and the block does the rest. Gyo next to Sun getting the shutdown. And China start with the first point on the board against this Japanese team in white who have played so well. They've been a major part of the entertainment in this final. But China just too tall, too strong, too powerful. Court swing from Kudo, defended. China keep it in play. A little messy from Japan. Kudo in off her wing and finds the corner. Very accurate spike. Both Kudo and Nakayama have been key to Japan's success in this tournament. And they've been key to this performance in the final. Yoritomi remains on court ahead of McAllister for Japan, and Coach Yong has gone back to his original lineup for China, so Chen and Gyo back on and operating through that middle part of the net. All the other players the same as the starting lineup. And it's a lineup that has served China well. 15 straight sets they've won now at this tournament since losing that 1 set to Turkey in the group phase. Well, nice tip, cleverly manufactured point by Japan. And Kudo, their top scorer,
continues to fire. Brilliant. Well, that was almost zero tempo. That's how quick that attack was from Chen. It was in the hands of Seta Zhang. Chen was in the air, and she fired it at the middle player. Convincing stuff. Sun Hongyun to serve. Oh, it's terrific stuff. China building pressure early in set 3. Ace from Sun. Gone a little quiet here in the arena as China impose themselves. It's another terrific middle play, this time from Japan. And the ever impressive Aina Mizukami with a flying kill. It's done well, Daichi Segusa, to get his team to this final. And then watches the ace and their traditional fireball celebration. It's great to see a team expressing themselves in this way. But as exuberant as Japan have been, China equally happy to turn it on when they score. Middle blocker Chen with the ball, one of the tallest players out there at 1.90 meters, just 15 years of age. Good lineup on the block. And China get a piece of that as well, brilliantly defended by Sun. Huang into the net. Japan are level. Well, from a neutral point of view, it would be nice to go to a 4th set. Japan would certainly like that. And they've got some seriously good stuff going on right now. It's another ace as Yoritomi takes the plaudits of her teammates. Wonderful moment for her. Japan 6-5. Cracking serve. Lee passes to Zhang. Zhang goes wide outside. And the ball put on the floor by a new player on court, Chang Zijin. 16-year-old wing spiker comes in for Huang. Has barely played in this tournament. Chang, just one ace in the whole of this tournament here in Lima. And now asked to go on and do a job for China. Things get tight down there in this 3rd set. Mizukami, has she overhit it? She has. Misses the block, misses the court. Well, the Japanese attack is so balanced in the air. It's what allows them to access some of these angles, but on this occasion, just overcooked by Nakayama. And China handed a 2-point lead here as the setter Zhang prepares to serve. Great set from Toki. Kudo out of the back line is defended. Yang, the captain for China, swings hard, and Japan have it under control. But not the point just yet. Gyo can't put it down. Japan go again through Kudo. Oh, wonderful defense from Yang. And she balloons it out of play after a tremendous dig from Zhang, the setter.
Well, this game now has hit top gear. Both teams playing phenomenal volleyball. Izukami puts the ball into play. Solid pass to Zhang. Zhang goes on the reverse to Young. This time the captain gets it right. The Chinese players have some wonderful role models to look up to in the Chinese women's senior team, who finished 5th at this year's Olympics in Paris. But none greater than the superstar Zhu Ting. Japan putting on a show here. Wang remains on the bench for Chang. Zhang goes on the reverse to Yang again, and once more Zhang is using the captain time and time again to try and get China through this very tight phase of set 3. Gold medal is in touching distance now for China. Semba rather unusually shanks the pass. That's a good set. Allows Kudo to attack, and Japan can go again. Nakayama is blocked. Big point for China. I think Chen got most of that. Well, this is the rotation where Nakayama is right side, Kudo is left. They prefer to be on the other wing, but this is how this rotation has to be played out. Kudo dipping serve on Semba. Oh, it's just not happening for Japan now. And China hit top gear just when they need it to force a 4-point lead. And Daichi Segusa, the Japanese coach, calls timeout. Just look at this crowd. Here in the Coliseo Eduardo Dibos. 2 venues used here in Lima. The other one, the Villa Deportiva El Salvador. And both of them have been packed with crowd during the course of this tournament. This final, though, is something else. Spectacular stuff. Full credit to the F5VB and to the local organising committee here in Lima, the Peruvian Volleyball Federation. And yet again done another wonderful job. Lima has been host to many multi-sport events over the last decade. It was a pleasure to see this country host. And this is a fitting end to a wonderful tournament, but Japan unfortunately just falling away, and this rotation is costing them points. Kudo touches the net as the bronze medalists of Italy watch on behind the Chinese coach, Wang Jia. China and Japan are definitely on the podium, but what position remains to be decided, although it does look like China will be on the top step. At last, Japan get off that rotation through Nakayama. She will serve. It's a good serve. Once again, Young, the captain, is entrusted. Nakayama, brilliant defence. Kudo in her more familiar right side position, hammers it on the floor. She's been brilliant at this tournament. Just as things look desperate for Japan, Nakayama and Kudo find a couple of really good points. Off pace from Yang. First time she's gone off pace in a while. And it's good enough to find the floor. And Li Mingling's celebration, the libero,
tells you all you need to know. China are feeling some pressure here in this third set. Guo Zhongnan to serve. In fact, my apologies, it's Yang, the captain, who aces just for good measure. And the captain's had a wonderful game tonight. China have needed her on a number of occasions to really sort things out, and she's done exactly that. Yang again drags Toki away from the net, but it's not enough to stop Japan scoring. The Japanese fans are still trying to make some noise for their team. Still trying to believe, but it's not an easy sell right now. Not with China looking so strong, and whatever Japan have thrown at them, however good they've been at turning that scoreboard over, China have had enough in the tank. Sun Hongyun to serve. Heavy jump serve, well passed by Semba, and well put away by Kudo, who is staking a claim for player of the tournament at this rate. She's been very impressive tonight. Once again, that speedy offense from Toki, making it tough for the taller Chinese blockers to get to where the ball is being set. Good coverage. Japan defend, but so do China. In off the wing, Huang can't get enough on that one. Out of the back line, Yang hits it well, and so nearly out of the net for Japan, but not quite. And once more, the team in white are in serious trouble. China dominant, 5 points the lead. Chen Xiaohui to serve. Coach Yong barking out instructions to his Chinese team. Oh, it's so intense in this gymnasium. Brilliant. Just brilliant from Japan. What a beautiful set from Haruka Toki. Overpass, not put away. China handed a second chance, swung again in off the wing, and that 3.5 set just keeps opening the line. It's encouraging both Sun and Huang just to hit across their body, past Toki, and down to plenty of space. Lead at 5 restored for China. Good front line as well. Oh, that's a terrific spike. Nakayama beats the tallest block out there. Guo at 190, Yang at 193. Lee with a good pass. Yang releases to the captain. The captain makes the tip. Comfortably outreaching Nakayama. It's a bit of a mismatch there with Nakayama at 168. Just can't get high enough to stop Yang. Getting closer, China, as the serve clock ticks down for Huang. And just in the nick of time, she delivers. No, a fault called against Japan, and that's a point they didn't want to concede. Not that easily anyway. No surprises, Daichi Segusa with his last throw of the timeout dice, and will it be his last timeout of this championship? What a championship it's been. And just underlining the fact that this age group are justified in having this kind of show set up for them, because the performance of the teams
has certainly delivered. And it's an exciting time for volleyball to see this much talent coming through the ranks in both Asia, North and South America and Europe. Getting close to last chance saloon here for Japan in white. China have reached 20 points. Open hit for Kudo is defended. Zhang manages to find Yang behind her, but Yang can't beat the block. Not a problem though for Nakayama. Japan threads it through to beat Lee. Both teams working so hard now. And the quality of the match has gone through the roof. Good pass from Wang. Oh, Yang has beaten the cover off the Mikasa there. She's absolutely melted it. (21-15), 4 points away from gold for China in red. Pure serve, solid pass for Nakayama. This is the rotation that caused Japan so many problems earlier in the set, but they get straight off it with a kill. And the following rotations were pretty good for Japan. Chances to score here. Young into the block and out. The captain has played the leading role for China tonight. There's no doubt about it. She's been the go-to. With the exception of a couple of points, has delivered almost every time. ดูซิกาจะเป็นแชมป์แบบกว่า3-0เซตหรือยังไรไปครับ And closer to history being made. อ๋อญี่ปุ่นดูสิกองออกยอบอยู่ค่ะ Go into the history books as the champions. จะได้หมอยหนอ Semba ships it out wide to Kudo, and she does another fine job for her team. She's been wonderful tonight. And Kudo versus Yang in those opposite slots has been a really good watch. And it is Kudo that beats Yang on that play. McAllister, after a long time off the court, is back in. But she's back in as a serving specialist. She's on. ขอเว็บตรงหน่อย เดี๋ยวส่งเว็บตรงให้ค่ะอยู่ในไลน์ส่วนตัวนะนี่อะไรเนี่ยใครทักอะไรเข้ามาแม่คะเมื่อวานนี้ได้2,000เว็บที่แม่ส่งให้แล้วมีเปอร์เซ็นต์จากที่เราเล่นไอยอดเสียทุกบินด้วยอุ้ยเลิศจังเลยอ่ะ Can McAllister get a run going here? โอเคค่ะส่งให้แล้วนะคะสำหรับเว็บตรงที่ใช้เล่นสล็อตนะคะแตกดีแต่ถ้าเกิดเราไม่แตกเนี้ยเขาจะคืนส่วนที่เสียให้ด้วยค่ะเป็นเปอร์เซ็นต์คืนให้เลยค่ะเลิศมาก and Kudos again hits it hard and the lines judge has signaled touch off the block. China don't like it, but Japan have the point. Feng Lin incidentally is in, number 14, just to try and help out on the pass, realising McAllister's going to go for full pressure here. She's going for broke, the substitute. And Yong Jia decides just to let Japan cool their jets as things once again get very intense here in the Coliseo Eduardo Dibos. Well, the two teams involved tonight promised a terrifically entertaining final. It's exactly what we've had. แววแชมป์ดูไหม12เนี่ยแววมาดีมาก You could tell how much it meant to the players. But since that point, they've put on a show for the fans here in Lima. McAllister resumes.
Good serve. Lee with a good pass. จีนตีหลังอีกแล้วหมายเลข12ทะลุบล็อกแล้วก็กระเด็นออกด้านข้างด้วยค่ะ McAllister's service run comes to an end. China now just 2 points from gold. There is no shortage of effort from the players out there. They are giving 100%. Zhang returns to that front line. Couple more rotations for Yang, the captain, in the backcourt. Yoritomi blocked. Good salvage from Japan. Zhang goes wide. Huang batters it to the floor. What a spike from Huang. And the celebrations signal the arrival of championship point, gold medal point to China on a fantastic swing. 6 opportunities to close the championship out. คุณพี่รัศมีบอกว่าไม่ได้เข้าดูสนามไปทำอะไรอยู่คะญี่ปุ่นทุบโดนบล็อกยังกลับขึ้นมาเซฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ญี่ปุ่นทุบลูกเดียวโดนบล็อกเป็นแชมป์ไปเลยค่ะจีน A phenomenal performance in this final วอลเลย์บอล U17 to beat Japan in straight sets. ร้องไห้ But it เล was ย a นะคะ great contest and a อันดับหนึ่งของโล fantastic กค่ะตอน tournament. นี้ It ends จีนได้เป็น with แชมป์โลก gold ค่ะ at the Under-17 F5EB World Championships to a สุดยอดสุด phenomenal ปังมากค่ะ Chinese จี team. นเอาใครที่จะเอาเวฟตรงนะสำหรับคนที่มันซื้อหวยได้ด้วยแหละใครจะซื้อหวยนั่นน่ะ Emotion on both บาท sides ละ of the ร้อย net. Great respect หวย as ใต้ดิน well น่ะ between the 2 sets of players. They put ทักไลน์เข้ามาค่ะทัก everything ไลน์ on เข้า the มา line in this final. But it's China that take it. น่าจะ 25-19, 25-22, 25-18. จีนกวาดไปแล้วค่ะแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วค่ะน้ำตานางงามค่ะ From a neutral point of view, that was a brilliant watch. เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันนะคะไทยเจอกับอินโดค่ะส่วนเมื่อเช้าตอนประมาณตี 3ก็ไทยเจอกับทางด้านของโครเอเชียไปแล้วนะคะไทยชนะ3-0ใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูย้อนหลังดิฉันไลฟ์สดจะให้ดูอยู่นะ And Zhang. China, in the end, just too good. อ๋อคุณพี่ลักษมีบอกว่าเปิดร้านขายปุ๋ยปังๆค่ะรวยๆนะจ๊ะคุณพี่ลักษมี At this tournament at both ends of the scale, it's disappointment for Japan. It was always ญี่ปุ่นมารยาทงามพร้อม fans สมแล้วที่ได้ตำแหน่งรองอันดับ 1 thank each other. It's been a lovely performance here by the Japanese team, but in the end, just not enough firepower against this incredible Chinese lineup. จีนเก่งแต่น้อยเกือบทุกรุ่นใช่ค่ะเขาสูงปรีดแต่น้อยโอ้ร้องไห้ค่ะ Tears of ร้อง joy. ไห้ตอนแรกแม่ไม่ให้มาแข่งพอได้แชมป์ก็เลยร้องไห้ And quite rightly so. That is an impressive victory. It's so wonderful to see the players giving their full respect. Japan always do this. They always come across to the opponents, win or loss, and just let their opponents know that they respect their performance and plenty to respect in this Chinese team. แต่ญี่ปุ่นก็ถือว่าเก่งค่ะผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้บราซิลอันดับ 3 ค่ะไทเปอันดับ 4 ค่ะไทยเฉยๆอยู่อันดับ 11 ค่ะ Well, the dancing and the celebrations will continue, I'm sure, long into the night here in Lima. A fantastic final, a wonderful exhibition for the sport of volleyball. But it is gold to China here in Peru. Italy แต่อิตาลีมาคิดว่าจะได้ทีมอันดับ 3 เฉยจีนได้อยู่แล้วไม่พลิกโผหรอกอิตาลีใช่ไหมคิดว่าจะได้ชิงใช่ไหมญี่ปุ่นหยุมคออิตาลีไปไง
ไทเปร้ายกาจมากใช่ค่ะอยู่อันดับ4นะคะติด1ใน4ทีมค่ะทะลุเข้าไปนะคะส่วนไทยผิดโผค่ะทะลุลงไปอยู่อันดับ11ค่ะโอเคทุกท่านค่ะเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันนะสำหรับใครที่จะซื้อเบอร์ทองก็สามารถร่วมซื้อเบอร์ทองได้นะคะ1ใบลุ้นได้ถึง 1,100 บาทค่ะสำหรับเบอร์ทองของเราร่วมบุญกันนะคะแล้วก็ได้บุญด้วยได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ดูกีฬาตลอดเวลาด้วยค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านขาขอแจ้งเบอร์ทองมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทุกคนได้สามารถรับรางวัลกันด้วยทั่วหน้าเพราะว่าเราจะไปทำบุญกันนะคะได้ซื้อเบอร์ทอง1ใบของท่านลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างและลุ้น3ตัวได้ด้วยแล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยวันนี้จะยกตัวอย่างเช่นมันได้ยังไงมั่งเจ1ใบนี่เบอร์เดียวเบอร์ละ100รับได้ถึง 1,100 บาทนะคะปกติเราซื้อ100 บาทนี่2ตัวนี่เราก็ได้รับแค่ 7,000 เนาะแต่นี่รับได้ถึง 1,100 บาทมาดูกันตรงไหนบ้างดิฉันจะยกตัวอย่างเช่นเลขที่ออกนะคะ2 3 4 1 6 7แล้วก็ล่าง67นะคะมันก็จะมี3ตัวบน3ตัวบนมาจากไหนฉันซื้อเลข2ตัวมาเราจะมีเลขทั้งหมด10ชุดท่านไปตกอยู่ในชุดไหนนะคะอย่างเช่นซื้อ67ไปอยู่ในชุดที่1ท่านก็จะได้167นะคะยกตัวอย่างเช่น167เนี่ยก็จะได้3ตัวบนไปด้วยนะคะได้ 1,500 บาทนะคะจากเลขพิเศษ 1,500 บาทนะ3ตัวบนแล้วก็มา67เลขล่างอีกก็จะได้อีกเบอร์ละนะเบอร์ละ 3,900 บาทนะคะ 3,900 บาทซึ่ง2ตัวบนเนี่ยก็จะมีคนถูกทั้งหมด10คนเพราะเลขมี10ชุดแล้วก็มา3ตัวโต๊ดเนี่ย167เนี่ยบางคนบอกว่าโอ๊ยหนูไม่ได้เลยซื้อแบบว่ามันกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยโต๊ดของ167ก็จะได้ด้วยอีก5คนนะคะได้เบอร์ละ400บาทค่ะแล้วก็3ตัวล่างหมุน4ครั้งเห็นไหมรางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขหลัง3ตัวนั่นน่ะที่หมุน4ครั้งน่ะก็จะได้อีกเบอร์ละ400ค่ะจากเลขใบเดียวนี่นะจากเลข167เนี่ยเอาไปลุ้นเนี่ยแล้วก็ได้67ล่างอีกนะคะ 3,900 บาทค่ะคือสรุปแล้วเบอร์นึงเนี่ยลุ้นได้ถึง 1,100 บาทจากเบอร์เดียวแล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยเนาะ2ตัวบน2ตัวล่างเนี่ยจะมีคนถูกรางวัลก็คนละเบอร์ละ10ก็เท่ากับ20คนแล้วก็มีอีก5คนโดนโต๊ดนะคะเป็น25คนแล้วก็มาทางด้านของหมุน4ครั้งอีก4คนค่ะก็เป็น29คนแล้วก็โดนคนได้3เบอร์3ตัวบนเนี่ยไปอีกก็จะเป็นทั้งหมด30คนที่ได้รางวัลค่ะถูกกันทุกคนถูกกันบางคนยังไม่รู้ตัวเลยว่าถูกหวยออกมาอีกทีส่งไปในไลน์ลงไปในไลน์นะคะถูกนะคะบางคนยังไม่รู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นร่วมซื้อเบอร์ทองนะคะเพื่อร่วมบุญกับพวกเราได้เราจะไปทำบุญเททองหล่อพระแล้วก็สร้างพระประธานด้วยกันนะคะหางบัตรของท่านทุกใบมีส่วนได้เข้าโรงบุญนะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะทักไลน์ได้เลยนะใครไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาได้เบอร์ละ100ลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างจ้าปกติเราไปซื้อ100 บาทถ้าเกิดของรัฐบาลนี่ได้เท่าไหร่ได้ 2,000 นะได้ 2,000 เนาะใบนึงอันเนี้ย2ตัวน่ะแต่ไปออกบนก็ไม่ได้นะแต่นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะคือลอตเตอรี่ลุ้นได้แต่ล่างใช่ไหมนี่ลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างใบละ100นะจ๊ะโอเคนะแล้วก็ได้ลุ้น3ตัวถ้าเป็นลอตเตอรี่มันก็จะไม่ได้โต๊ดเนาะแต่นี่โต๊ดได้ด้วยค่ะอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเป็นรางวัลปลอบใจก็แล้วกันและร่วมบุญกันด้วยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะบางคนซื้อเป็นชุดคุ้มไม่เจ๊ก็คุ้มนะคะถ้าเลือกชุดออกอย่างเช่นชุดที่1เหมาหมดเลยอย่างเงี้ยชุดที่1เหมาหมดเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามี1ออกมาตัวหนึ่งท่านก็ได้ละ167 178 179ท่านได้อยู่แล้วนะคะ 1,100 บาทเป็นอย่างต่ำเนาะนี่นะคะโอเคนะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันจ้าบ๊ายบายจ้าทุกท่านค่ะบ๊ายบายจ้ากดติดตามช่องไว้ด้วยนะกดติดตามช่องไว้ด้วยจ้าอยากทราบว่าอะไรคือผู้ใหญ่บ้าน